وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيك. И ленташ царна мазе дайар Ӏилманчаша дика ца дуьйцу, хӀунда аьлча мацалла акхаро е йиш йолуш яц, и акхаро е мегаш елехь а, амма мацалла е мегаш яц, хӀунда аьлча Делан Элчано хьадисехь хьахдина, и цициг дийна йолу зуда жоьжахати чу йогӀу, и цо мацалла дийна де дӀа а диркина. Ткъа дарк хуьлехь, моза хилахь, любой даже е мегаш йолу акхаро мацалла е мегаш яц олу Ӏилманчаша. Иза муха а йойла цо, токкаца йойла цо, иза там тоьхна йойла цо, иза зийра хӀума дац. И лента цо лелош делахь а, масалан, цу тӀе хьалаьцна мазе сразу дайа деза-кх цо, масалан, то есть денош ца далича, уьш мацалла дала а ца далича, дайа деза цо уьш ша, масалан, я тӀе хӀума тоьхна, я цхьана агӀора, то есть и лента кхажа а кхажа дита йиш яц цунна, или цхьа кхин хӀума лело еза цунна, масалан, и цхьа электрический иза лелийна, я цхьа, и ша цхьа мазе юкъа доьлхуш цхьа лампа санна хӀума лелийна, иштта хьажа веза-кх иза, Аллаху аӀлам.